Kei te kōkiri kaupapa hou anō a Te Wānanga Ihorangi e piki ake anō ai te mātauranga Māori ki taumata karamatamata hou, i runga anō hoki i ōna mana motuhake. He tohu anō tēnei o te whanaketanga o te whakapono me te māia o ngā pou mātauranga o te wā ki te whakatū kaupapa mātauranga Māori puta noa i te rohe o Tāmaki Makaurau. I tae atu a Mārena Mane ki te pōhiri ki ngā tauira hou. Kua kuhu atu Te Wānanga Ihorangi ki tōna tau tuatoru ināianei e whakaako ana i te reo Māori, ā, e ū pū ana tōna tū hei wānanga nui o te ao mātauranga. Ko tēnei te tau tuatoru, ā, and ka whakarewatia i tēnei tau, ā, e mātou ngā hōtaka tuatahi ki te tuawhā me te taumata tuawhitu. Nā reira, kei a mātou ngā hōtaka mai te taenga mai me te kore o te reo, ā, tae noa ki tētahi momo matatau. I tēnei tau kua anga whakamua anō rātou mā te āpiti atu i ētahi hōtaka ki tā rātou marautanga whakaako tauira. Āe, ko te ingoa o tēnei tohu, ā, ko te tohu paetahi, ā, te Bachelor of Arts. Ā, ko tōna aronga, ā, ko te reo Māori tonu, ko ngā aromatawai katoa ka whakahaeretia, ā, i roto i te reo Māori, ko te rerekētanga pea, ka aro ki ngā āhuatanga o te āi, ā, te atuatanga, te wairuatanga. Erangi i roto tonu nei ka akona ngā, e ngā tauira, ā, ngā āhuatanga o te reo, ngā tikanga me ērā āhuatanga katoa. Kia mātau, me whakawhāiti. Ā, me whāiti te aronga ki te tokoiti noa. Mēnā ka tipu tere te kaupapa, ka ngaro i a mātou tētahi momo āhuatanga motuhake. Nā reira, ehara i te mea, you know, ko te mea nui te mea pai, ki a mātou ko te tiaki o ngā tauira me ō rātou whānau te aronga matua. He huhua, he kanorau hoki ngā tūāpapa o te rōpū tauira hou o tēnei tau, pēnei i ēnei tokorua e uru atu ana ki te tohu paetahi. Te whāinga nui ki ahau, ka ruaruaia te kākano ki tōku whānau, ki te ao hurihuri, ki Aotearoa hoki, ka whakarauora i te reo Māori ki tēnei whenua. He, he kura whakapono tēnei, ā, nō reira, ki a au nei, ā, ko taku wheako he, he ngāwari ake te wairua ki konei. Nāianei, kei te hiahia au ki te whakarauora reo ki taku whānau, Koirā te mea nui ki a au, kāre anō au kia tino korero i te kāinga. E tū motuhake ana Te Wānanga Ihorangi, ā, e ū ana ki te reo Māori hei pūtake matua o tōna kaupapa. Te anga whakamua pea, ā, kia whakaputa i ētehi tauira, ētehi ākonga e māia ana ki tō rātou Māoritanga me tō rātou whakapono anō hoki ki tō tātou nei Matua nui te Rangi. Engari ki ahau nei, Mēnā ka hoki anō ki a Māori Marsden, Kīngi Īhaka, ā, ki a rātou mā, oh, ko rātou ētahi o ngā kaiwhakahaere matua o te ao Māori. Nā au tonu nei kei te mimiti haere tērā momo reanga. Ā, nā reira, ko tētahi o ngā aronga kia, kia whakatipu ngā rangatira, ā, o te whakapono mō te āpōpō. He kaupapa i hua mai i te koingo nui o te ngākau, he kaupapa i whakatū hei akiaki i te reo ki te horopaki o te whakapono. Mārena Mane, Te Karere.